Di mana ini, Sa? Apa? Lagi di mana? Lagi di dekat kapal. Ada Di air. Merak ya, Bakahuni. Oh, ada rumah Kayak di kan ya? Pelabuhan Merak. Nunggu naik kapal. Ini antrinya panjang banget kayak ular. Kayak ular ya. Iya, antrinya panjang banget kayak ular. Ya ular. Ada yang lagi tidur. Lama banget ya. Hai, kita lagi di es kopi Pulo dulu, beli kopi. Kopi, Mami mau beli kopi. Kopi. Oke. Antri di luar ya. Tuh jatuh kan ada. Ini di dalam mallnya. Ayo Asa di depan. Nah, videoin. Naik, naik. Sini, Adek. ini nih. Adek. Adek. Halo. Mbak. Kita lagi cari Apa? ATM BRI. Oke. Ini dia, jangan megang itu ya, Sah. Ada roti jadi pengen roti ada Indomaret, ada Happy Kidio. Tempat mana ya BRI nya, mana? Oh itu ada Puyo, tapi udah pada tutup ya. Tutup jam berapa sih? Mau jalan di sini, udah jalan sini lah. Lihat kapal nih. Bukan, itu bukan Mi, Mi ke situ, Mi. pakai sendal dulu. Mi ke situ. Itu tutup. Coba saya lihat dulu. Kenapa? Oh, lihat. Ya orang tutup. Lihat tuh dari luar. Oh tuh. Mami. Tuh Sah, kapal Sah. Mi, tuh. Ayo, ayo sini. Mami. Ibu. Tuh kapal susah. Gak mau. Tuh kapal tuh. Tuh laut tuh. Sah, pakai mami di sini tuh. Oh itu tuh KTM. Sah, kapal tuh Sah. Kapalnya mendarat tuh Sah. Apa? Kapalnya mendarat. Mana Bang? Ayo Win. Adek. Dek, sini, Dek. Ada kapal. Tuh, Dek. Itu. Itu. Tuh kapal. Tuh, foto situ aja, Mi. Ini foto situ aja, Mi. Ini foto situ, Mi. Itu ternyata ATM-nya di situ. Di ujung. Harus dekat eskalator. Mami. Hmm? Itu foto situ, Mi. Bagus. Iya, iya. Ayo. Kak. Ayo. Halo. Jadi kita mau menuju ke Lampung. Kita udah mau menuju ke pelabuhan Bakahuni. Nah, kapalnya udah jalan. Ini sekitar jam setengah 6. Nanti kita nyampe kurang lebih kita pakai kapal eksekutif. Kalau eksekutif itu dia kapal cepet ya. Dia sekitar 1 jam. 1 jam ntar sampai. Iya nggak Sah? Ya. Happy? Happy. Happy? Happy. Kita mau kemana sih, Ha? Mau ke rumah Bang Bilal. Ke rumah Bang Bilal, ke rumah
Bang Bilal itu kakak sepupu. Iya, kakak sepupu Alesa ya. Gitu, adek mana? Ini adek. Gitu. Ini adek. Halo adek. Adek lihat kaos, Dek. Dede nongol. Enggak. Tuh pemandangannya. Udah mau gelap guys, udah mau maghrib. Kita tunggu ya, nanti sampai di Lampung. Nanti ketemu lagi pas di Lampung. Oke, pas jalan-jalan di Lampung ya Win. Kulineran, sama kita rencananya pengen ke pantai juga. Ke pantai di Lampung, sama kita mau kulineran.